እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም። ቢኒያም ነኝ ከብላክ ፊዚክስ። ዛሬ ደግሞ የምናየው የ12ኛ ክፍል ኢንትራንስ ኤግዛም ነው። በተቻለ መጠን በሁለት ክፍል ከፋፍለን እናያለን። ስለዚህ የመጀመሪያውን 25 ጥያቄ የመጀመሪያው ሴክሽን፣ ከዛ ደግሞ ሁለተኛው 25ቱን ደግሞ በሁለተኛው ክፍለ ጊዜ እናያለን ማለት ነው። እስከ መጨረሻው ከኔ ጋር ቆየው። አንደኛው ጥያቄ standing wave is formed when two identical waves travels in opposite direction. አይደንቲካል ሆኖ ነገር ግን ሙቭ የሚያደርጉት ወዴት ነው? በተቃራኒ ማለት ነው። ላይክ አሁን እንደዚህ አይነት ዌቮች ቢሆኑ አይደንቲካል ናቸው። አንዱ ወደዚህ ጋር ሌላኛው ደግሞ ወደዚህ ጋር አንድ ዌቭ ነው ማለት ነው። አይደንቲካል ሁለት ዌቮች ናቸው። አንደኛው ዌቭ ቢሆን አንዱ ዌቭ ብቻውን ሄዶ መጥቶ የሚመለስ ቢሆን ኖሮ አይደንቲካል ዌቭ ማለት አንችልም ማለት ነው። ይሁንና ግን እንደዚህ ነው የምለው opposite direction in the same medium interfere with each other if y1 and y2 are the interfering waves and y is equals to y1 plus y2 is the resulting standing wave which of the following is correct combination ይላል። ስለዚህ ይሄኛውን ለማግኘት ኮምቢኔሽኑን መስራት አለብን ማለት ነው። ለዚህ y1 ማለት y1 is equals to a sin into kx minus omega t y2 ደግሞ a sin into kx plus omega t ነው የሚለው። ስለዚህ የሁለቱ ድምር ማለት ነው y1 plus y2 plus y2 is the using superposition ህግ ብንጠቀም superposition principle ነው የምንጠቀመው። ፕሪንሲፕል ተጠቅመን እንሰራዋለን ማለት ነው። ስለዚህ y a ኮመን ስለሆነ ኤን ወደ ውጭ እናውጣና የኢንተርናሉን ሳይን ኢንቱ kx minus omega t plus ሳይን ኢንቱ kx plus omega t ማለት ነው። then a into a sin kx cosine omega t minus sin omega t cosine kx plus ይሄኛውም እንደዛው sin kx cosine omega t plus sin omega t cosine kx ይሄኛው sin omega t እዚህ ጋር አለ sin omega t cosine kx ይሄ ፖዚቲቭ ነው፣ ይሄኛው ኔጌቲቭ ነው። ስለዚህ a into sin kx cosine omega t plus sin kx cosine omega t እነዚህ ሁለቱን ስንደምር ሁለት ይሆናል። ስለዚህ 2 times a sin kx cosine omega t ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ በሱፐርፖዚሽን ህግ ይሄኛው ወይ ደግሞ ስታንዲንግ ዌቭ ኢኩዌሽን ይባላል። ይሄኛው የስታንዲንግ ዌቭ ኢኩዌሽን። ስለዚህ ይሄኛውን ሄደን እናያለን ማለት ነው የትኛው መልሱ እንደሆነ። መልሱ ሲ ላይ ነው ያለው። ሲ ላይ ይሄ ትክክለኛው መልስ ይሆናል ማለት ነው። ሁለተኛው ጥያቄ a young double slit experiment consists of two narrow slits separated by 0.06 millimeter and 1.2 meter away from screen. If the slits are illuminated with the light of the wavelength which is 500 nanometer, the location of the fourth bright fringe ነው የምንፈልገው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ይመስላል። ደብል ስሊት ነው ያለን። ደብል ስሊት ይሄ ሴንተሩ ነው። ስለዚህ 1 2 3 4 ላይ ደን የመጀመሪያው ይሄ ነው። ይሄኛውም እንደዛው
ይሄን ይመስላል። ይሄ ስሊቱ ደብል ስሊት ኤስ፣ ይሄ ዲስታንስ ዲ ስክሪኑ እና ስሊቱ መሀል ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን የምንጠቀመው ምንድነው የያንግስ ደብል ስሊት ኤክስፔሪመንት ነው የምንጠቀመው። የያንግስ ደብል ስሊት ኤክስፔሪመንት ስንጠቀም ላምዳ ኦቨር ኤስ ኢስ ኢኳልስ ቱ ደብሊው ኦቨር ዲ የሚለውን ነው የምንጠቀመው። ከዚህ ላይ የዚህኛውን የደብሊው ስለሌለን ኤስ ኢኳልስ ቱ ላምዳ ዲ ኦቨር ኤስ ይሆናል። ደን ላምዳ ዲ ማለት ላምዳ ይሄ ነው 563 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ ኔጌቲቭ 9 ታይምስ ዲ ማለት እችኛዋ ናት አዌይ ፍሮም ዘ ስክሪን ስላለ 1.2 ኦቨር ኤስ ማለት 0.06 ሚሊ ሜትር ወደ ሜትር ስንቀይር 0.06 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ ኔጌቲቭ 3 ይሆናል። ደን ፋይናሊ የምናገኘው 0.01126 ሜትር ይመጣል። ይሄ የተጠየቅነው ፎርዝ ላይ ስለሆነ ስለዚህ ፎርዝ ብራይት ፍሪንጁ ስለሆነ ፍሪንጁ ምን ይሆናል ማለት ነው? ፎርዝ ኢስ ኢኳልስ ቱ 4 ታይምስ ይሄ ቁጥር ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ቁጥር 4 ታይምስ 0.01126 ስናባዛ የምናገኘው 4.5 ሴንቲሜትር እናገኛለን። therefore the answer is የዚህኛው ኤ ይሆናል ማለት ነው። question number 3 ሁለት ቻርጆች አሉ። ሁለት ቻርጆች አንዱ ፖዚቲቭ ነው አንዱ ኔጌቲቭ። an electric dipole consists of negative charge negative q placed at a point with the x and y coordinate negative 2 and 2 and positive charge this 2 and 2. The dipole placed in a uniform electric field is directed in the positive x direction if the dipole axis makes angle theta. ስለዚህ ኤሌክትሪክ ፊልዱ ይሄ ነው። then dipole ሁለት ቻርጆች ይሄኛው ሴንተር ነው እንደዚህ ማለት ነው። ወደዚህ ጋር ኔጌቲቭ ቻርጅ ናት፣ እዚህ ጋር ደግሞ ፖዚቲቭ ቻርጅ ነው። ስለዚህ ይሄ ኔጌቲቭ ቻርጅ ምንድነው? there is the force ፎርሱ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው? E times Q the force on this side on positive ፎርሱ ማለት ነው። እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ፎርስ አለን which is negative E times electric field times charge። ስለዚህ ምንድነው የሚያደርገው? ተርኒንግ ኢፌክት ይፈጥራል ማለት ነው። ይሄኛው there is a net torque ኔት ቶርኩ ፋይናሊ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው? እስከ አንግሉ እስከ 0 እስክትሆን ድረስ ማለት ነው። ምን ማለት ነው? በሌላ the force F positive and negative F on the two charges both have the magnitude which is equal to what E times Q but their directions are opposite and they add up to 0 ማለት ነው። 0 ለማግኘት አድ አፕ እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ በቀጥታ የቱ ጋር ነው የምናገኘው? ዲ ላይ the field rotates the dipole in the direction of the decreasing angle አንግሉ እየቀነሰ ሲሄድ until the dipole becomes parallel to the field ማለት ነው። question number 4 አራተኛው the electric potential at a point this ስለዚህ ቻርጇ እችኛዋ ናት ኤ ላይ where q is equals to negative 1.6 times 10 the power of negative 9 coulombs። ስለዚህ ዲስታንሷ አሯ is equals to 2 ሴንቲሜትር ማለት ነው። ስለዚህ ቪን የተጠየቅነው kq over r በሚለው ማግኘት እንችላለን which is k is 9 times 10 the power of 9 newton meter square kilogram negative 2 no sorry this is coulombs times q is negative 1.6 times 10 the power of negative 9 over ይሄውን ስንቀይር ወደ ሴንቲሜትር ስለሆነ 2 times 10 the power of negative 2 ይመጣል። ስለዚህ ፋይናሊ ይሄን ስናባዛው የምናገኘው ኔጌቲቭ 720 ቮልት እናገኛለን። ስለዚህ ኤሌክትሪክ ፖቴንሻል ኢነርጂው ኔጌቲቭ 720 ይመጣል። question number 5
እዚህ ጋር ያለውን ፖቴንሻል ነው የጠየቀን። ስለዚህ Q1 ላይ ማለት R1 ላይ ያለውን ስለዚህ ምንድነው የምለው two resistor R1 1 ohm R2 4 ohm are connected in parallel to each other. Their combination is connected in series with the third this. The whole combination is connected to the voltage which is 40 volt of the potential difference is. ለዚህ የመጀመሪያ ይሄና ይሄ ፓራለል ስለሆኑ 1 over R ቶታላቸውን እናገኝ 1 over 1 plus 1 over 4 ይሆናል። ስለዚህ LCM 4 this is 4 plus 1 5 over 4 እዚህ ጋር 1 over R ቶታል ክሪስ ክሮስ ብናደርግ R ቶታል is 4 over 5 ይመጣል ከዚህ ጋር። ስለዚህ እቺኛው ወዴት ትቀየራለች ማለት ነው? እንደዚህ ይሆናል። then እዚህ ጋር ፖቴንሻል ዲፍረንሳችን አለ። this is R prime this is R3 ማለት ነው። አሁን ከዚህ ጋር ፓራሌል ስለሆነ መደመር ነው። ስለዚህ ፕላስ 2 this is LCM 5 5 divided 4 plus 5 10 which is 40 over 5 ማለት ነው። እዚህ ጋር ያለው 40 times 40 over 5 ይሆናል። አሁን ይሄኛውን ካገኘን በኋላ አይ ቶታሉን እንስራ። አይ ቶታል is equals to I3 I3 ፓራሌል ስለሆነ in parallel combination ኤሌክትሪክ ከረንቱ ምንድነው ኮንስታንት ስለሆነ ማለት ነው which is equals to V total over R total V total 14 ነው over 14 over 5 ስንገለብጠው 5 አምፒር ይሆናል። ይሄ ማለት I3 ነው። I3 እዚህ ጋር ያለው I3 ስንት አገኘን ማለት ነው? 5 አምፒር አግኝተናል። V3 ማለት ደግሞ I3 times R3 ስለሆነ 5 times 2 is 10 volt እዚህ ጋር ያለው ቮልቴጅ V3 is 10 volt ነው የሚሆነው ማለት ነው። ይሄና ይሄ ግን ፓራለል ስለሆኑ ቮልቴጅ 1 እና ቮልቴጅ 2 እኩል ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቮልቴጅ 1 እና 2 እኩል ስለሆነ እነዚህ ደግሞ ቮልቴጅ ቶታል ማይነስ ቮልቴጅ 3 ይሰጠናል። 14 ሲቀነስ እዚህ ጋር 10 አግኝተናል። ስለዚህ 4 ነው ማለት ነው። 4 ቮልቴጅ እዚህና እዚህ ውስጥ ያለው ቮልቴጅ እኩል ነው which is 4። አሁን ወደ የተጠየቅነው ምንድነው እዚህ ውስጥ ያለው ስለሆነ እዚህ ውስጥ ያለውም ስንት ነው ማለት ነው? 4 ቮልት ነው ማለት ነው። therefore the answer is A ላይ ነው ያለው እሱም ማለት ነው። this is A. Question number 6. Question number 6. Consider a long and tightly wound solenoid carrying current I having lengths L and N turns of winding. If N is a number of turns per unit length, which of the following describes the magnetic field produced by the solenoid? እኛ የምናውቀው ሶሎኖይድ ማግኔቲክ ፊልዱ ምንድነው ብለናል? ሚው ኖት I N over L ነው where this is equal to N over L ማለት ደግሞ ሚው ኖት I times N ይሄ ምንድነው? it is constant ምን ውስጥ inside the solenoid magnetic field is constant whereas magnetic field is 0 outside ላይ ግን ምንድነው? 0 ነው outside. Therefore the answer is C. The magnetic field inside the solenoid is constant and parallel to the solenoid and ሌላው ደግሞ ምንድነው? outside ላይ 0 ይሆናል ማለት ነው። ሰባተኛ the electromagnetic induction EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux ነው። ስለዚህ D ማለት ነው። The magnitude of EMF induced in a circuit is directly proportional to the rate of change of magnetic flux crossing any surface bounded by a circuit. Question number 6. Consider a long and tightly wound solenoid carrying current I having the lengths L and N turns of ይሄ ተደጋግሞ
ቀጥታ ስምንተኛ ጥያቄ ላይ እንሂድ። Question number 8. A resistor R, capacitor C, inductor L are connected in series. ስለዚህ በሲሪየስ ይሄኛው resistor, this is capacitor and inductor connected ተደርጓል AC ላይ ማለት ነው። እንደዚህ ታስረዋል። Then AC voltage that generates a sinusoidal voltage VP sin omega t with VP and W or frequency being the peak voltage and angular frequency of the resource. Then XC and XL and Z are capacitive inductance, inductive reactance and impedance ቢሆን respectively I root mean square and V root mean square are the root mean square values of current and the voltage. The voltage power dissipate in a series. The RLC circuit is given by what formula? ስለዚህ ግራፊካሊ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። this is resistorአችን ይሄ ነው። impedance, then there is angle phi here. This is the difference between inductance XL minus XC. Therefore የተጠየቅነው ምንድነው? የተጠየቅነው ፓወሩ ስለሆነ power average power is equals to root mean square current of root mean square times cosine phi ማለት ነው። የዚህ ኮዝ ማለት ደግሞ adjacent over hypotenuse ነው ይሄኛው ነው። Therefore this is equal to, let's say, cosine phi or cosine theta is equals to R over Z, which is R over the square root of R square plus XL minus XC the whole square. Then ይሄኛውን እዚህ ጋር ብንተካው የምናገኘው ምንድነው ማለት ነው? P አቨሬጁን እናገኛለን, which is equals to V root mean square I root mean square times R over the square root of this R square የሚለው ዳይሬክት B ላይ ያለውን ነው የምናገኘው ማለት ነው። Question number 9. According to Heisenberg uncertainty principle ምንድነው የሚለው? የሄይሰንበርግ uncertainty principle የሚነግረን it's not possible to measure the position, change in position and change in momentum is greater or equal to the Planck's constant. ይሄ ነው ሁለቱን አንድ ላይ ሜዥር ማድረግ አንችልም ነው የሚነግረን። ለዚህ ከዚህ ውስጥ የትኛው ነው? ለዚህ B ላይ the more precisely we measure the positionን ብንሰፍር በትክክል we become less precise of its momentum and vice versa. Therefore B ቀጥታ መልሱ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። Question number 10. The graph of nuclear binding energy per nucleon versus mass number A has its peak near an atom. Weight is equals to this. Which of the following statement is true about the graph? ስለዚህ ይሄን ከማውራታችን በፊት ከመመለሳችን በፊት ስለ ባይንዲንግ ኤነርጂ በደንብ ማወቅ አለብን። ባይንዲንግ ኤነርጂ ስንል ምንድነው? It is the energy needed to separate a nucleus into its constituent. ኒውክለስን ወደ ኒውክሎንስ ምን ማድረግ ነው? የሚፈረካክስ ወይ ደግሞ የሰፓሬት የሚያደርግ ማለት ነው። that is neutron and proton. ወደ ኒውትሮን እና ወደ ፕሮቶን ምን ማድረግ ሰፓሬት የሚያደርግ ማለት ነው። ኒውክለስ እንግዲህ ስቴብል ከሆነ የሚፈልገውን ባይንዲንግ ኤነርጂውም እንደዛው ከፍ ያለ ነው። ስለዚህ ስቴቢሊቲው ዲፔንድ የሚሆነው ምን ላይ ነው ማለት ነው? ኒውክለሱ ላይ ነው ማለት። ስለዚህ the large nuclei are stable ነው ማለት ነው። ላርጅ ኒውክሊየር ከሆነ ስቴብል ስለሚያደርግ ስለዚህ ከዚህ ውስጥ የትኛው ነው በደንብ የሚቀርበው? ኤ ላይ ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ በታች የሆነው for smaller atoms less than this number
the binding energy per nucleon generally increases with the increase of mass number, indicating that the lighter atom can increase stability through the nuclear fusion. ስለዛ ይሄ የባይንዲንግ ኤነርጂ ጋር ተያይዞ ያለው ነው። ስለዚህ answer is A. Question number 11 የፕሌን ሚረር ነው። ፕሌን ሚረር እንግዲህ ምንድን ነው? አንድ ኢሜጅ ፕሌን ሚረር ካለን ፕሌን ሚረር ቢሆን ልክ ከዚህ እስከዚህ 2 ሜትር ከሆነ ኦብጀክቱ ያለው እዚህ ጋር ከሆነ ኦን ኦፖዚት ሳይድ ከኋላ ምንድነው ኢሜጅ ይፈጠራል ማለት ነው። this is object on 2 ሜትር። ስለዚህ ሴም ሳይዝ ነው የሚፈጠረው the same distance from the mirror from the object። ስለዚህ distance of image is equals to distance of object height of image height of object ጋር እኩል ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ጋር ተያይዞ suppose a triangular object O is placed triangular ነው የተቀመጠው። እዚህ ለምሳሌ ይሄ ትራንጉላር አሁን እዚህ ጋር ሲደርስ ግን ዞረ፣ እዚህ ጋር ግን ተመሳሳይ ነው አይደለ? ስለዚህ በቀጥታ ሲ ላይ ያለው ተመሳሳይ ኢሜጅ ነው የሚፈጥረው ማለት ነው። ለምን? ፕሌን ሚረር ስለሆነ። ቢ ላይ ስናይ ያልሆነ ቦታ ነው ያለው፣ ዲ ላይም እንደዛው ነው ማለት ነው። question number 12 an object is placed this ስለዚህ distance of object in front of concave mirror having focal length f ይሄ ማለት ነው። then the magnification of the mirror 1 over f is equals to 1 over si plus 1 over so this is the equation of mirror ይሄን አለን። ስለዚህ 1 over 10 is equals to 1 over si plus 1 over 25 ይሆናል ማለት ነው ሰብስቲቱት ስናደርግ። ስለዚህ 1 over si is equals to 1 over 10 minus 1 over 25 ይሆናል። then ይሄኛው LCM 250 ይመጣል divided by 25 minus this is 10 therefore ይሄ 15 ይመጣል። then 15 over 200 50 is equals to 1 over si ስለዚህ si is equals to 250 over 15 is equals to 16.7 centimeter ይመጣል። ስለዚህ magnification is hi over ho or si over so si over so therefore si 60.7 over so 25 ይሄን ስንሰራ 0.668 እያለ ይሄዳል። ይሄ ማለት ደግሞ 0.67 ሴንቲሜትር ማለት ነው። ስለዚህ the answer is A. question number 13 which of the following statement distinguish between random and systematic error? ይሄኛውን መጽሐፋችሁ ላይ 11ኛ ክፍል መጽሐፍ ላይም ስላለ the answer is D. systematic error makes measures value to be always above or always below the truth. systematic ማለት ነው። whereas the random error causes the measure values to be sometimes above and sometimes below the true values. the unit vector ይሄን የተሰጠው የተጠየቀው ምንድነው? the unit vector ነው። ስለዚህ unit vector is vector a over the magnitude of a ማለት ነው which is 3i plus 4j over magnitude ማለት ደግሞ 3 square plus 4 square 3i plus 4j over this is 9 60 25 ከስኩዌር ሩት ስር በ5 ይወጣል። ስለዚህ 3i over 5 plus 4j over 5 this is the unit vector. ስለዚህ unit vector ይሄ ነው። then the answer is C ላይ ነው ያለው ማለት ነው። which of the following is are collinear የሆኑትን እዚህ ውስጥ የትኛው ነው? እንግዲህ እንደ ጀነራል collinear let's say vector a let's say a along x a along y a along z ከሆነና b ደግሞ እንደዛው bx by along j plus bz along k ከሆነ let's say ይሄ ማለት a over b should be equal to a along x ማለት ነው over x a along y b along y a along z over b along z ጋር እኩል ነው። ስለዚህ
እያንዳንዱ ወስደን ለምሳሌ 2 over -4 should be equal to 3 over 6 ማለት ነው። this is -1 over 2 አይደለ? ይሄ ደግሞ 1 over 2 ነው። ስለዚህ እኩል ስላልሆነ ኮሊነሪ አይደለም። ቢን ብንወስድ 2 over -4 3 over -6 ስለዚህ -1 over 2 -1 over 2 ስለዚህ ቢ ምንድነው ማለት ነው? ኮሊነሪ ነው ማለት ነው። ስለዚህ በቀላሉ በዚህ መልኩ ኮሊነሪ ነው አይደለም የሚሉትን ማግኘት እንችላለን። therefore the answer is B. Question number 16 for an object moving in a straight ላይ የሚሄድ ከሆነ you do get what the uniformly accelerated motion እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ in uniformly accelerated motion ሶስት ግራፎችን ማወቅ አለብን። ግራፎቻችን በደንብ ማወቅ ዩኒፎርምሊ አክሰለሬትድ ሞሽን ከሆነ 1 2 3 ስለዚህ ዲስታንስ ቬሎሲቲ አክሰለሬሽን ዊዝ ታይም ግራፍ ዲስታንስ ታይም ግራፍ ቬሎሲቲ ታይም ግራፍ አክሰለሬሽን ታይም ግራፍ ከሆነ ይሄ እንደዚህ ነው፣ ይሄ ቀጥ ያለ ነው፣ ይሄ ደግሞ እንደዚህ ማለት ነው። ስለዚህ የትኛው ነው የሚቀርበው? ለምሳሌ if the velocity increases by equal amount in equal time interval the velocity time graph is a straight line with positive slope and the acceleration time graph is horizontal አይደለ? ስለዚህ the answer is A ማለት ነው። question number 17 which of the following is true about satellite motion for equal orbital radius ስለ ራዲየስ ነው። አሁን ፕላኔታችን ወይ ደግሞ ሳተላይቶ ሮቴት ሲያደርግ let's say this is earth mass of earth ማለት ነው። then ሳተላይቷ እንደዚህ ይዛ ማለት ነው ሮቴት የምታደርገው then from this to this is mass of satellite, this is mass of earth, this is r ስለዚህ ሮቴት ስታደርግ ያው ሰብጀክት የምታደርገው ሞሽኗ there is a centripetal force አይደለ with gravitational force ጋር እኩል የሆነ mv square over r gm1 m2 over r square አንድ m በm r በr ቢጠፋ v square is gm over r አሁን v of orbital directly proportional to the product of mass and v of orbital inversely proportional to the r ምን ማለት ነው? ወደ መሬት እየተጠጋ ሲሄድ ራዲየስ ወደ መሬት ልክ እቺ ሳተላይት ስትጠጋ ስፒዷ ከፍ ይላል፣ እየራቀች ስትሄድ ደግሞ ስፒዷ ዝቅ ይላል ማለት ነው። ይሄንን ነው የሚያስረዳን ይሄ ጥያቄ ማለት ነው። therefore b ላይ ያለውን እኔ satellite closer to the earth is faster than a satellite from the farther from the earth ስለዚህ በቀጥታ ከዚህ ጋር የሚገናኝ ነው ማለት ነው። question number 18 a block of mass m is placed on horizontal surface. The coefficient of satellite a static friction between the block and the surface this a force of magnitude f act on a block at an angle theta then the minimum magnitude of f required to slide the block on the surface is ስለዚህ የተጠየቅነው ፎርስ ነው። እዛ ምንድነው ፍሮም ከሰከንድ ኒውተን ሰከንድ ለው በደንብ ማወቅ አለብን ማለት ነው። አሁን ይሄ ወደዚህ ጋር there is a frictional force አይደለ? ይሄ ነገር ወደዚህ እየገፋ ሲሄድ ዘን ወደ ታች f along y ነው ዘን ወደዚህ ጋር f along x ማለት ነው። ስለዚህ f ኔታችን ምንድነው የሚሆነው? የዚህኛው f ኔት which means for minimum force to move the box acceleration should be what 0 ስለዚህ f ኔታችን is equals to m ax is equals to 0 ማለት ነው። ስለዚህ ወደዚህ ጋር ስንመጣ ምንድነው የምናገኘው ማለት ነው? f ኮዛይን x ወደዚህ ጋር ነው ማይነስ ፍሪክሽናል ፎርሱ ማለት ነው ሚው ታይምስ ኖርማል ፎርስ is equals to 0 ለምን ወደዚህ there is the force which is f along x ወደዚህ ጋር ደግሞ ፍሪክሽናል ፎርስ አለ ማለት ነው። ፍሪክሽናል ፎርስ ስለዚህ f ኮዛይን ቴታ
ኮዛይን ቴታ ማይነስ ሚው አሁን ኖርማል ፎርስ ማለት ደግሞ ምንድን ነው? ኖርማል ፎርስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ኖርማል ፎርስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ወደ ታች ምን አለ? ማስ አለ፣ ኤምጂ አለ። እንደገና ወደ ታች ምን አለ? ኤፍ አሎንግ ዋይ አለ። ስለዚህ ኤምጂ ፕላስ ኤፍ አሎንግ ዋይ ማለት ነው። ኤምጂ ኤፍ አሎንግ ዋይ ማለት ኤፍ ሳይን ቴታ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ውስጥ ኤምጂ ፕላስ ኤፍ ሳይን ቴታ ማለት ነው። ስለዚህ ብናባዛው ኤፍ ኮዛይን ቴታ ማይነስ ሚው ኤምጂ ማይነስ ሚው ኤፍ ሳይን ቴታ እችን ወደዚህ ብንወስድ እዚህ ኳስቱ ዚሮ ስለሆነ ምን ይሆናል? ኤፍ ኮዛይን ቴታ ማይነስ ሚው ኤፍ ሳይን ቴታ ኢስ ኢኳልስ ቱ ሚው ኤምጂ። ኤፍ ኮንስታንት ነው። ኤፍ ኢንቱ ኮመን ስለሆነ ኮስ ቴታ ማይነስ ሚው ሳይን ቴታ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ሚው ኤምጂ ማለት ነው። ዘን ኤፍ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ኦቨር ብናደርግ ሚው ኤምጂ ኦቨር ኮዛይን ቴታ ማይነስ ሚው ሳይን ቴታ ሚው ሳይን ቴታ። therefore the answer is C ማለት ነው። the answer is C. question number 19. A ball of mass m moving with the speed strike at a hard wall at an angle of this with ለዚያው ወደዚህ ጋር የመጣበት ኢኒሺያል ስፒዱ ኢኒሺያሉ ለስ ሎንግ ኤክስ አክሲስ ላይ ቢሆን ልክ ምንድነው የሚያደርገው? ይመታና ወደዚህ ጋር ይመለሳል። ስለዚህ ምንድነው ያለን? ፍሮም ኒውተንስ ሰከንድ ለው ምን አለን? ቼንጅ ኦፍ ፒ ኦቨር ቼንጅ ኦፍ ቲ አለን። ኒውተን ሰከንድ ለው is the rate of change of momentum ስለሆነ ይሄ ማለት ኤም ቪ አሎንግ ኤክስ ማይነስ ሲመለስስ ኔጌቲቭ ኦፍ ኤም አሎንግ ኤክስ ማለት ነው ኦቨር ቼንጅ ኢን ቲ። ይሄ ማለት ደግሞ ምንድነው? ፕላስ ይሆናል። then ኤም ቪ ኤክስ ፕላስ ተመሳሳይ ስለሆነ ኤም ዩ ኤክስ ኦቨር ቼንጅ ኢን ቲ this is 2 mvx over change in t. but vx ማለት ደግሞ ምንድነው? vx ማለት ኦር እንደዚህ ማለት ነው። vx ማለት ኮዛይን ቴታ አይደል? v ታይምስ ኮዛይን 90 እቺኛው አንግል ማለት ነው። እቺኛው አንግል 190 ማይነስ 0 ማለት ነው አይደል? therefore እንደዚህ መጻፍ እንችላለን። f net is equals to 2mv cosine into 90 minus theta over t. አሁን ኮዛይን ቴታ 90 minus theta ማለት cos 90 minus theta is equals to cosine 90 cosine ይሄ 0 or theta minus plus sin 90 sin theta. cosine 90 0 ስለዚህ sin 90 is 1 የተቀረው ማን ነው? sin ነው የቀረው ማለት ነው። therefore f net is equals to 2mv sin theta over t ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ውስጥ የትኛው ነው የሚሆነው ነው? here therefore the answer is B 2mv over t sin theta. According to work energy theorem, a work done by a gravitational string gravity ጋር የተገናኘ ማለት ነው። therefore ምንድነው የምናውቀው? work energy theorem is says that it is the rate of the change in kinetic energy ጋር እኩል ነው or negative of work the potential energy. If the work is done by gravity on an object through or thrown upward, ለምሳሌ ወደ ላይ እንደዚህ ወረወርን እንበል አንድ ኦብጀክት እንደዚህ ወደ ላይ ብንወረውር እስከዚች እቺኛዋ h1 ልበል then h2
እዚህ መሀል ያለው ቼንጅ ኢን ኤች አይደለ? ልክ ምክንያቱም እችኛዋ ቼንጅ ኢን ኤች ኤች ቱ ዲፍረንሱ ኤች ቱ ማይነስ ኤች ዋን ቼንጅ ኢን ኤች ይሰጠናል ማለት ነው። therefore work done against gravity is fg times change in h ማለት ነው። therefore mg way to act የሚያደርገው downward ነው። ስለዚህ mg to the negative j or negative y axis times change in h j ማለት ነው። ይሄን ደግሞ ስናባዛ ምንድነው የሚሆነው? ኔጌቲቭ ኦፍ mg change in h ማለት ነው which is what ኔጌቲቭ አይደለ? ስለዚህ ኔጌቲቭ therefore the work done by gravity on an object thrown upward and moving upward is what ኔጌቲቭ። ስለዚህ በዚህ መሰረት ኔጌቲቭ ይመጣል ማለት ነው። question number 21 which one of the following statement is not correct about reflection and refraction of sound waves and their application? እኛው simply መልሱን ዘቻቸው አልፋለኝ። reflection and refraction of sound are used to detect flows in a metals and to help people park their car። እኛው ሞር የሚቀርቡ ካሉት ውስጥ ይሄኛው ነው። Torque rotates an object of mass m, moment of inertia I through an angle theta. Work done ምንድን ነው የሚሆነው? work done is equals to or work done is given by torque times theta ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ መሰረት the answer is D። ለምንድን ነው work done የምናውቀው እኛ ሊኒየር ላይ f times s አይደለ? ስለዚህ ቶርክ ይሆናል። ይሄ ደግሞ ቴታ ይሆናል። አንጉላር ፎርሙ የዲስፕሌስመንት ቴታ፣ የፎርስ ደግሞ ይሄ ስለሆነ ዲ ይሆናል ማለት ነው። question 23 a satellite revolving around the earth in a circular orbit of radius is this one, then the period of the satellite is አሁን የተጠየቅነው ፒሪየዱ ነው። ስለዚህ ፎርስ ኦፍ ግራቪቲ g is equals to universal gravitational this is equals to centripetal force ጋር እኩል ነው። m1 g m1 m2 over r square is equals to mv square over r and m በዚህ r በዚህ ጋር ቢጠፋ and r ቢጠፋ ፋይናሊ የምናገኘው ምንድነው? v is equals to square root of gm over r but t ማለት 2 pi over r ነው over v 2 pi r over v then v ደግሞ አለን ይሄኛውን አለን እዚህ ጋር ሰብስቲት ብናደርግ t is equals to 2 pi r over square root of gm over r then substitute ስናደርግ t is equals to 2 times 3.14 times radius 4 times 10 the power of 4 times 10 the power of 16 over square root of g 6.67 times 10 the power of negative 11 Newton meter square kilogram minus 2 times mass of Earth 5.67 times 10 the power of 24 over እንደገና የኛውንም 4 times 10 the power of 16 ስናባዛ ከዛ ለኔ መጨረሻ ላይ ይመጣልኝ 2.5 times 10 the power of 6 second ይመጣል። ይሄ ደግሞ እዚህ ውስጥ የለም። ኢንኬዝ መጥቶላችሁ ከሆነ መልሱ እዚህ ውስጥ ካለ ኮሜንት ስር ጻፉልኝ። ለኔ 2.5 times 10 the power of 6 second ነው የመጣው። One of the following statement is correct description of charging process. Charging process ጋር maybe D ቀጥታ እንሂድ። When positively charged object is momentarily brought into contact with neutral metallic sphere,
the sphere acquires a net positive charge. Which means charging by conduction ማለት ነው። charging by conduction or sharing ማለት ነው። sharing leaves the same sign on the object after the process. ለዚህ የሚቀርበው የኛው ነው ማለት ነው። ፖዚቲቭ ከሆነ ፖዚቲቭሊ ቻርጅ ካደረግን ፖዚቲቭሊ ነው የሚቀርበው፣ ኔጌቲቭሊ ካደረግን ኔጌቲቭሊ ማለት ነው። therefore the answer is D. question 25, a battery, a parallel plate capacitor is charged with a battery. The battery is then disconnected and dielectric material is inserted between the plates of the capacitor. Which of the following is correct about the effect of the dielectric? ይሄ ቀጥታ ይሄም ዲ ላይ ነው። the electric field between the plates and the energy stored is decreased. እንዴት ነው? parallel plate አለን፣ positive terminal and here is negative terminal ነው። original capacitor then dielectric አለ without dielectric, this is initial voltage ነው ይሄ, then this is negative Q and positive Q. Therefore now F naught or capacitor C is equals to parallel plate capacitor ላይ epsilon naught area over D ነው, then electric field is equals to V naught over D ማለት ነው አይደለ? then V naught is Q naught over C naught, but Q is equals to Q naught which is constant ነው። ቻርጃችን ኮንስታንት ነው ቻርጅ የተደረገው ማለት ነው። now if we insert እዚህ ጋር ምን ካደረግን dielectric insert ብናደርግ with relative permittivity of free space ማለት ነው። relative permittivity of free space then C is equals to ምን ይሆናል? አሁን እንዲህ ነው አይደለ? area over D, then this is equal to IR። ይሄ ደግሞ ከማን ጋር እኩል ነው? እዚህ ጋር ከC ኖት ጋር እኩል ነው። then ካፓሲተሩ ሁለተኛው ከዚህ ጋር እኩል ሆነ ማለት ነው። then V is equals to Q naught over C or Q naught C ማለት ደግሞ ከዚህ ጋር እኩል ነው then ER times C naught. now this is equal to V is equals to 1 over ER ይሄ ከV ጋር እኩል ስለሆነ times V naught. therefore electric field V over D ነው, then V naught over IR times D which is 1 over times electric field or electric energy ኦሪጂናሉ or ኢኒሺያሉ ጋር እኩል ነው ማለት ነው። now የተጠየቅነው ግን ኤሌክትሪክ ፖቴንሻል ስለሆነ the effect of here the battery ያለው ምንድነው? stored energy ስለሆነ therefore energy is given by what? energy is 1 over 2 CV square ጋር እኩል ነው። then በC ቦታ ምን አለን? 1 over ER then እዚህ ጋር is equals to 1 over 2 into 1 over ER V naught the whole square በV square ጋር ደግሞ ይሄኛው በV square ጋር ነው። በዚች ቦታ ደግሞ ያለን ER times C ማለት ነው። this is equal to 1 over 2 ER C naught V naught square is equals to 1 over relative permittivity of free space into 1 over 2 C naught V naught square ብለን መጻፍ እንችላለን። this is equal to 1 over ER V naught which is electric potential energy ለዛ ዲክሪዝ እያደረገ ይሄዳል ምን ሲሆን ዳይኤሌክትሪክ ማቴሪያል መሃላቸው ሲገባ ማለት ነው።